Actualmente, el ruido nos invade por dentro y por fuera. Es la conquista más representativa de nuestra civilización. Los sonidos que se adentran y permanecen se han convertido en el hábitat de nosotros, las nuevas generaciones. Estamos condenados a vivir en un mundo ruidoso. Nos roban el silencio y nos sumergen en ocupaciones y actividades desenfrenadas para que no tengamos tiempo de pensar. Es un truco de esta nueva sociedad que necesita la prisa y el ruido para mantenerse en pie. Si nos diera por pensar, por tener momentos de silencio en nuestra vida, posiblemente renegaríamos de nuestras condiciones actuales de vida y de trabajo, del por qué tenemos tan descuidadas nuestras relaciones más significativas y cercanas. ¿Por qué? Porque el silencio nos acerca al sentido de la vida, nos plantea las cuestiones verdaderamente importantes. No estamos vivos para resolver problemas ni para vivir aturdidos, sino para contemplar, saborear y disfrutar el hermoso misterio de la vida.